Liderazgo resiliente, nuestra palabra profética para el mes de julio. Veerkrachtige leiderschap, dat is het woord voor jullie. Hace unos años, un niño canario, después de una discusión acalorida, enfurecida con su mamá, Enkele jaren terug, een jongetje die een ruzie had met zijn moeder. apenas tenía 8 años. Hij was maar 8 jaar oud. Cuando cerró los ojos, Toen hij zijn ogen sloot, sufrió un desprendimiento de retina y cuando los abrió, jamás pudo volver a ver. hij sloot zijn ogen en toen hij ze opende, kon hij nooit meer zien. Lo convirtió en un niño invidente. Het bracht hem tot een speciaal kind. A raíz de ello, fue necesario que sus padres lo enviaran a un internado. En hierdoor moest hij naar een internaat gestuurd worden. Y saben que el único que no sabía nadar de todos sus compañeros era él. En de enige die niet kon zwemmen van de klasgenoten was hij. Y en su testimonio cuenta, dice, por las presiones de mis compañeros, En hij vertelt, door de oppressie van mijn medeleerlingen decidí aprender a nadar. besloot ik te leren zwemmen. Y lo que pareció En wat leek que era un reto, algo que no le gustaba, se Dat convirtió en su hobby. dat een uitdaging voor hem leek, wat hij niet van hield, die aprender. werd zijn hobby. Empezó a pasar 2 horas diarias en la piscina nadando. En dagelijks ging hij 2 uur lang zwemmen. Pero luego cuando fue enviado al instituto, Maar toen hij gestuurd werd naar het instituut, no le permitían practicar deporte con los demás niños. Era el único niño ciego. werd het hem niet toegelaten om te sporten met de andere kinderen, omdat hij blind was. ¿Y saben qué? Empezó a tomar ese tiempo para volver a la piscina. Dus begon hij die tijd te nemen om weer te gaan zwemmen. Y de 2 horas En van 2 se uur convirtieron en 4. werd het 4 uur. 4 en 6. 4 en 6. Y cuando vino a ver, estaba pasando 7 horas diarias en la piscina nadando. Tot een punt dat hij 7 uur dagelijks nam om te zwemmen. Y empezó a tomar prestigio, destreza, En begon hij te laten zien hoe goed hij was. hasta que llegó un momento de inflexión. Totdat er een moment was van inflectie. Por 3 años no mejoró su marca. Gedurende 3 jaar stond hij Y eigenlijk entonces se dio stil. cuenta que En tenía que cambiar su manera de pensar. verbeterde hij niet, moest hij zijn manier Dice, van porque no había nada malo con su cuerpo. denken veranderen. Er was niks Pasaba mis mee 7 horas diarias nadando met zijn lichaam. 7 uur y nam por hij in 3 beslag años dagelijks. no mejoró En in su récord. 3 jaar kon hij zich niet verbeteren. Entonces empezó a ver que necesitaba cambiar de manera de pensar. Dus begon hij te zien dat zijn manier van denken veranderd moest Hoy worden. ese niño En deze jongen, de la isla de las Canarias jongetje, es el mejor nadador de toda la historia de los Juegos Paralímpicos. van de Caribische eilanden is de beste Tiene en sus zwemmer. palmares 4 medallas de oro, En heeft 4 medailles van tiene 2 goud, de plata 2 van y 3 de zilver bronce. en 3 van brons. Las presiones De lo oppressies obligaron a él a descubrir algo que ni él sabía que tenía. maakte dat hij iets ontdekte wat hij niet eens wist dat hij had. Es por eso En daarom que aquel que nunca ha enfrentado adversidad en la vida jamás descubrirá lo que es capaz de hacer. is het zo dat degene die geen moeilijkheden heeft meegemaakt nooit zal ontdekken Solo wat las hij kan doen. personas que afrontan Alleen de mensen presiones, die oppressies meemaken, resistencia, weerstand, adversidad, moeilijkheid, descubrirá sus capacidades. zal zijn capaciteiten Se lo voy a ontdekken. repetir de nuevo. Ik zal het herhalen. Solo las personas que afrontan presiones en la vida descubrirán sus propias capacidades. Slechts de mensen die oppressies tegengaan ontdekken hun eigen La gente capaciteiten. que nunca ha enfrentado oposición jamás sabrá cuánto puede lograr. Want de mensen die dit niet ervaren kunnen niet weten hoeveel ze kunnen. Miren, les voy a compartir para mí la historia más ilustrativa de esta realidad. Er is een verhaal die illustratief is voor mij. Het Es la meest illustratief. historia de Gedeón. Het verhaal van Gideon namelijk. Durante el tiempo de los jueces, In de tijden van de rechters parece que el pueblo de Israel vivió un loop, vivió Leek en het un círculo vicioso. alsof het volk van Israël in een vicieuze cirkel leefde. Tiempos de prosperidad, Tijden van voorspoed, tiempo de rebelión y castigo tijden van rebellie en y straf tiempo de arrepentimiento. en tijd van vergiffenis. Subía un líder Er kwam een leider que llevaba al pueblo a servir, a adorar y a reconocer a Dios, die het volk nam om God te erkennen, hem te dienen. y venía el tiempo de prosperidad. En dan kwam de tijd van voorspoed. Luego venía el tiempo donde se desviaban,
Daarna kwam de tijd waar ze afgeleid werden. pecaban contra Dios. Ze zondigden tegen God. Y entonces venía el castigo, el juicio. En dan kwam de straf, de berechtiging. Hello. Hallo, ¿Le parece conocida la historia? is dit verhaal bekend voor u? Cuando nos alejamos de Dios, Wanneer wij afstand nemen van God, se pierde la bendición. verlies je de Así zegen. de sencillo es. Zo simpel is Cuando het. andamos con el Señor, Wanneer wij met hem wandelen, es tiempo de bendición, is het tijd van es zegen. tiempo de prosperidad. Van voorspoed. No sé cómo alguien puede pensar Ik weet niet hoe iemand kan que denken acercarse a Dios, que vivir en obediencia al Señor, dat God que gehoorzaam hem andar con dienen el Señor traerá consecuencias negativas. Es Nee. todo lo contrario. negatieve gevolgen kan brengen. Want nee, het Vivir para tegenovergestelde. Dios Leven voor God Siempre zal trae altijd bendición. zegen met zich Vivir meebrengen. para Dios siempre trae tiempo de plenitud, Tijden waarin je vol de voelt, gozo, volheid, de vervuld, salud, vreugde komt también er, de victoria. gezondheid en overwinning. Esa idea de que cuando más buscamos a Dios, más el diablo nos ataca, Het idee dat des te meer wij God zoeken, des te meer de me parece duivel que fue ons escrita aanvalt, en la Biblia del infierno. geloof ik dat geschreven werd in de Bijbel van de Porque se hel. supone que cuando estoy más consagrado al Señor, Want wanneer ik het meest dicht tengo bij más God ben, victoria sobre el pecado, heb ik meer overwinning tengo over de autoridad sobre los demonios. ¿Cuántos están zonde, conmigo? autoriteit over de Cuando demonen. ando con el Señor, Wanneer ik met de Heer tengo wandel, autoridad para abrir puertas cerradas, heb ik autoriteit om de enderezar gesloten deuren caminos te torcidos. openen, de wegen ¿Cuántos recht están te conmigo en el maken. día de hoy? Hoeveel begrijpen Como wat ik denle bedoel? fuerte el aplauso al Señor. Geef een applaus aan de Heer. Diga conmigo, mientras más presiones, Zeg met mij, des te meer más oppressies, crezco. des te meer ik groei. Descubro cosas Ik dingen que ni ontdek yo sabía que dat tenía. ik niet eens wist dat ik had. Abra su Biblia conmigo en el libro de los jueces, capítulo 6. We lezen uit Rechteren 6, El libro de los jueces, capítulo 6, versículo 11 en adelante. vanaf vers 11. Dice la palabra del Señor. Het woord van de Heer zegt: Y vino el ángel de Jehová y se sentó debajo de la encina que está en Ofra, la cual era de Joás Abieserita. Y su hijo Gedeón estaba sacudiendo el trigo en el lagar. Oiga qué interesante, sacudir el trigo en el lagar. Hij was bezig met het graan. Un momento. Maar wacht El even. lagar no es el lugar donde se echan las uvas para pisotearlas y extraer el zumo. Dat is toch de plek waar de El druiven mosto. geperst worden om het uit te halen wat erin zit. ¿Qué hacía un hombre Dus wat deed dan een limpiando man? el trigo en el lagar? Het daar aan het schoonmaken. Tiempos de crisis, In tijden van crisis. consecuencias del pecado. Gevolgen van de zonde. Dice, para esconderlos de los madianitas. Versículo 12. Vers 12. Y el ángel de Jehová se le apareció y le dijo, Jehová está contigo, varón esforzado y valiente. Y Gedeón le respondió, Señor mío, si Jehová está con nosotros, ¿por qué nos ha sobrevenido todo esto? ¿Y dónde están todas sus maravillas que nuestros padres nos han contado diciendo? ¿No nos sacó Jehová de Egipto? Y ahora Jehová nos ha desamparado y nos ha entregado en manos de los madianitas. Y mirándole Jehová le dijo, ve con esta tu fuerza y salvarás a Israel de la mano de los madianitas. ¿No te envío yo? Como podemos ver, Zoals we kunnen zien, esta historia ilustra perfectamente laat dit verhaal perfect zien lo que es el descubrimiento de cosas que no sabemos. wat de ontdekking is van de dingen die wij niet kenden. Ustedes conocen la historia U kent het verhaal en la que estaba el pueblo de Israel. waarin het volk van Israël verkeerde. Si usted lee los primeros versículos, En als u de eerste versen el leest, capítulo 6 introduce a este paladín introduceert diciendo, hoofdstuk 6. pero Jehová se había irado una vez más contra el pueblo de Israel. Maar de Israëlieten deden wat slecht in de ogen van de Heer. Y cada vez que pecamos, En elke keer dat Aquí wij vienen iets las slecht doen, consecuencias. komen de gevolgen. pero hay cosas Maar er zijn que dingen sobresalen en esta historia, die daaruit komen. que muestran el gran reto que tenía Gedeón. Die de uitdaging laten zien die Gideon had. Lo primero es Het eerste is
que el pueblo había pecado. dat het volk had gezondigd. Y como lo dice Gedeón en su percepción, En zoals Gideon het zegt, Jehová se había apartado de ellos. had God afstand van hen genomen. Y esta verdad, En deze waarheid yo creo que corre durante todo el proceso zie je gedurende het hele para proces. mostrarnos a nosotros Om ons te laten zien que con el Señor dat met de Heer somos invencibles, wij pero que sin el Señor onverslaanbaar zijn, maar somos débiles, zonder hem wij zwak zijn. somos presa fácil. We zijn een makkelijke prooi. Miren, yo quiero mostrarles a ustedes En ik wil jullie laten zien lo que un líder resiliente descubre cuando está bajo presión. wat een veerkrachtige leider ontdekt wanneer hij onder oppressie is. Y esto va en dos direcciones. En dit gaat met twee richtingen. En primer lugar, Ten eerste quiero centrarme en lo que le dice el ángel de Jehová a Gedeón. wil ik mij centreren in wat Gideon tegen de Oiga engel esto. zegt. Luister goed. Ve con esta tu fuerza. Wat de engel tegen Gideon zegt, ga met jouw krachten. Wait a minute. Esperad un momento. ¿De qué fuerza le está hablando? Over welke krachten Un heeft hij hombre que het? está escondido, Een man die aan het verbergen is, limpiando el trigo en el lagar. die de tarwe aan het schoonmaken Una is, daar bij de muestra del wijnpers. esfuerzo extraordinario para ocultarlo, para no dejar rastros. Hij laat zien dat hij niks achter wil laten om niet Y el ontdekt te ángel del worden. Señor le En dice, de engel van de Heer ve zegt, con esta tu fuerza, ga met jouw krachten. porque tú vas a salvar a Israel de los madianitas. Want jij zal Israël bevrijden van de Madianieten. Ahora, realice la situación. Maar realiseer even de situatie waarin hij El zit. pueblo de Israel ha pecado. Het volk van Israël heeft gezondigd. Los israelitas han tenido que hacer cuevas en las montañas y cavernas para poder esconderse y vivir. De Israëlieten hebben plekken gemaakt om zich te kunnen verbergen en Número te kunnen 3. leven. Nummer 3. Todos los años en el tiempo de la cosecha, Elk jaar in de tijden van het oogsten los madianitas subían con todo su pueblo. kwamen de Madianieten met heel zijn volk Me llama la leger. atención que la Biblia dice que eran innumerables. En de Bijbel zegt dat ze ontelbaar Eran waren. tantos Het waren er que no lo zoveel podían contar. dat je ze niet kon tellen. Eran como la arena del mar sobre la tierra, como las zand. Zoals zand. Era como arena sobre la tierra. Zoals zand op het strand. Ahora, lo demás dice, En de rest vertelt ons, ellos se llevaban toda la cosecha, ze brachten alles wat ze geoogst ovejas, konden oogsten. toros Het y vee, asnos. schapen. No dejaban ni alimento ni animales. Ze lieten geen voedsel en Y geen dice el vee texto, over. así empobrecía Israel. En zo werd Israël arm. La situación era crítica. De situatie was kritisch. ¿Qué se le podía esperar? En wat kon je verwachten? ¿Cómo podían ellos salir de esta situación? Hoe konden zij hieruit ¿Bajo gehaald qué worden? presiones estaba? Welke oppressies maakten zij wel niet Por un mee? lado, miren el reto tan grande que tenían. Kijk, aan de ene kant zo'n grote uitdaging die ze hadden. Enfrentar a un pueblo innumerable, Een ontelbare grande. volk tegengaan die zo groot was. pero miren por el otro lado, miren a Gedeón mismo describiendo su situación. Maar kijk aan de andere kant. Gideon zelf beschrijft het. El pueblo de Israel empobrecía en gran manera. Het volk van Israël was Vivía en las arm. cavernas. Ze leefden verborgen. Y cuando Dios le hace el llamado a Gedeón, En toen God de roeping maakt aan él Gideon, dice, mire, somos de la tribu de Manasés. zegt hij, we zijn van Una een stam tribu van que se había Manassés, dividido en dos partes. die verdeeld was in twee. Nunca se habló de Manasés como uno de las principales tribus. Want je sprak niet als een stam die heel Dice, belangrijk was. mi casa, mi papá, Hij zegt, mijn vader, somos muy pobres. we zijn heel O sea, arm. entre la pobreza de todo Israel, Dus tussen de rijkdom nosotros somos de los más pobres todavía. dat ze arm waren, zijn wij nog Y armer. para colmo, yo soy el más pequeño. En ik ben de jongste boven alles. ¿Por qué no escogen al primogénito? Waarom zoeken jullie niet de eerste Pero geborene las uit? presiones Maar de oppressies hacen descubrir cosas que ni tú sabes que maken tienes. dat je ontdekt dingen die je niet eens wist dat je had. Para Gedeón, Voor Gideon todo estaba perdido. was alles al verloren. Pero Dios ve un depósito que había en la vida de Gedeón Maar God ziet het waardevolle wat y hij le had llama gelegd in zijn leven. esforzado y En valiente. noemt hem moedig Vamos, diga en conmigo, dapper. esforzado Zeg met y mij valiente. moedig en dapper. Gedeón, ve con esta tu fuerza. Gideon, ga met Porque jouw tú eres un krachten. hombre esforzado y Want je valiente. bent een dappere, moedige man. A partir de ahí, Vanaf dat moment a mí me llama la atención cómo Gedeón estira
trekt het mijn aandacht hoe Gideon zich Ese uitstrekt. espíritu de esfuerzo. Die geest van inzet. Escucha bien. Luister goed. Nadie Niemand que nunca haya enfrentado resistencia, oposición, die weerstand, oppressies heeft meegemaakt, descubrirá el potencial que tiene. zal de potentie ontdekken die hij of zij draagt. En el capítulo 8, versículo 4, In hoofdstuk 8, vers 4, la Biblia dice que ahora son los israelitas que van persiguiendo al pueblo de los madianitas. zegt de Bijbel dat nu de Israëlieten de Madianieten Y achtervolgen. escuchen esto. En luister Y goed. dice el texto. En de tekst zegt, Y estaban cansados. en ze waren moe. Habían batallado un pueblo pequeño. Ze hadden gestreden, een klein Recuerde legertje. que el ejército del Señor Dios lo había menguado. Herinner dat God ze klein had De gemaakt. 32,000 se quedó solo con 300. Van 32.000 bleven er maar Y 300 aparte de eso over. estaban desarmados. En ze hadden niet eens wapens. 300 hombres enfrentando un ejército innumerable. 300 mannen tegen een ontelbare Habían leger. ido a la batalla. Ze waren de El strijd milagro se aangegaan. había producido. De wonder was geproduceerd. Recuerde, han enfrentado 300 hombres a un pueblo innumerable. 300 man tegen een ¿Puede usted ontelbare leger. imaginarse el nivel de energía hasta donde ellos la habían llevado a su máxima expresión? Voorstellen hoeveel energie het hen kostte Pero ese inzet. texto me enseña Maar algo die tekst importante. leert mij. Porque el texto dice, Want de tekst zegt, y estaban persiguiendo a los de a Madián. ze achtervolgden Habían de matado a Madianieten. muchos, los habían vencido. Ze hadden vele Y verslagen. aquí estaban ellos persiguiendo a los de Madián. En hier waren zij hen aan het Dice el texto, achtervolgen. cansados, Ze waren vermoeid. agotados, Vermoeid. exhaustos. Uitgeput. Pero oiga esto, Maar luister pero goed. aún persiguiéndolo. Maar ze Oh, bleven gloria a hen Dios. achtervolgen. Gloria Pero a aún God. corriendo detrás de Ze ellos. bleven achter ze El aanrennen. que nunca ha enfrentado oposición Degene die nooit op jamás oppositie heeft descubrirá meegemaakt, su capacidad, su potencial, su esfuerzo. zal nooit zijn inzet, Jamás potentie sabrá hasta dónde podrá estirarse. ontdekken en ontdekken tot waar Apenas hij cuando kan usted komen. encuentra oposición. Pas als u oppositie Apenas cuando usted ervaart, tiene resistencia. weerstand ervaart, Apenas cuando el infierno se ensaña contra usted. de hel je te pakken Usted wil va a sacar krijgen, una energía. zult u energie Usted va halen, a acudir a su depósito. zult gaan naar uw bron Usted va a aprender a andar en en reservas. zult u wandelen met Mire, la reserve. persistencia es De constante seguir doorzetten corriendo is blijven aun rennen, cuando ya no tiene fuerza. zelfs wanneer je geen kracht Alguien puede hebt. decir amén. Amen. Esforzado. Dappere. Solo los que afrontan resistencia descubrirán su potencial. Alleen degenen die stand houden kunnen zijn potentie ontdekken. Pero mire ahora, Maar kijk nu. y valiente. En moedig. Ve con esta tu fuerza. Ga met jouw krachten. Gedeón no sabía que tenía tanta energía Gideon wist niet eens dat hij zoveel energie had. para enfrentar con 300 hombres a un pueblo innumerable, Om met 300 man een ontelbare Hacerlos leger tegen te correr. gaan, hen te laten rennen. seguir detrás de ellos, Hen blijven Cansados, achtervolgen. Al waren ze pero vermoeid, seguían detrás de ellos bleven corriendo. ze hen achtervolgen. No había tiempo ni para comer. Er was niet eens tijd om te eten. Dice este joven canario En deze en jonge man, Hamed que cuando él Mohamed. regresó de los Juegos de Pekín, dat toen hij terugkeerde van de Olympische Spelen van habiendo Peking establecido 2 récords mundiales, en 2 wereldwijde records had gemaakt, su entrenador le dijo, zei de trainer tegen hem, bueno, goed, habrá que revisar en qué debemos mejorar. we dienen te kijken waarin we verbeterd dienen te worden. El jovencito dice con 21 años, En de jonge man, toen der tijd 21 jaar oud, en expresiones españolas, dice, yo estaba flipando. en zegt, ik begreep er niks van. He ganado el oro en los Olímpicos. Ik heb goud gewonnen. He establecido 2 récords Ik heb mundiales. 2 wereldrecords gestabiliseerd, He demostrado que soy el mejor de la historia. gevestigd en ik heb laten zien dat ik de beste ben van de geschiedenis. Y este entrenador me hace poner mis ojos En deze en el trainer esfuerzo. laat mijn Sigue ogen mejorando. richten in mijn Sigue inzet. creciendo. Blijf Los groeien. líderes resilientes De veerkrachtige nunca leiders dejan de mejorar. stoppen nooit Los met zich te líderes verbeteren. resilientes nunca dejan de crecer. Ze
stoppen nooit met Los groeien. líderes resilientes jamás abandonan la oración. Zij verlaten het gebed Jamás nooit. abandonan la santidad. Zij verlaten de heiligheid Siguen nooit. cultivando el espíritu. Ze blijven de geest Siguen ontwikkelen. creciendo mentalmente. Se Ay, blijven no sé a quién yo estaré hablando en mental este día. groeien. Dígase a sí mismo, yo tengo que seguir Zeg mejorando. tegen jezelf, ik moet blijven Tengo groeien. que seguir esforzándome. Ik moet me blijven ¿Sabe usted por inzetten. qué? Weet u waarom? Porque todavía queda depósito dentro Want de ik mí. heb nog veel in mij. Todavía quedan talentos que Ik heb descubrir. nog veel talenten in Todavía mij die ik moet quedan ontdekken. virtudes que mejorar. Gaven die Alguien ik moet puede decir verbeteren. amén. Amen. Pero ahora el ángel le dice, también eres valiente. Maar de engel zegt nu ook, je bent dapper. Me imagino que cuando Gedeón escuchó eso, andaba buscando a quién le estaba hablando. En ik kan me voorstellen dat Gideon dacht, hè, tegen wie heeft hij Dice, het? yo no estaba escondido, Ik was no verborgen, estoy toch? metido en el lagar. Ik ben ¿Quién verborgen. más está conmigo? ¿A quién le dijo que es valiente? Tegen wie zegt hij dat diegene dapper is? Yo quiero que usted piense en esto. En ik wil dat u hieraan denkt. Cuando tú le pides algo, Wanneer u iets vraagt, como es la valentía, zoals bijvoorbeeld como es la dapperheid, paciencia, geduld, como es la fe, geloof. ¿tú crees que la fe es un espíritu que viene hacia ti y ya te vuelves un hombre de fe? Gelooft u dat het als een geest is die in u komt en u wordt meteen... ¿O será que Gevuld Dios met te va a geloof? poner a ti en situaciones donde tendrás que demostrar la valentía? Of denkt u dat God je juist moet zetten in situaties waarin je moet laten zien dat je dat draagt? Ese es el problema con mucha gente. En dat is het probleem met vele mensen. ¿No sabe usted una verdad, un proverbio que dice que el que le pide paciencia a Dios lo que le está pidiendo es pruebas? Er is een waarheid dat zegt, degene die geduld vraagt, Porque vraagt cuando usted eigenlijk pide beproevingen. paciencia, Want wanneer cuando je usted geduld pide vraagt, fe, geloof vraagt, eso no es un espíritu is dit geen geest die in que jou Dios komt. viene y sopla dentro de ti God blaast y ya en de je no vult tener raakt. paciencia, ahora eres un hombre con un recipiente, con un depósito de paciencia exagerada. En opeens heel veel geduld hebt. No way. Nee hoor. Pregúntele a Moisés cómo siendo un colérico empedernido, Dios mismo dice, este es el hombre más paciente de toda la tierra. Vraag maar aan Mozes hoe hij, die zo was hoe hij was, Tuvo que pasarse 40 años en el desierto De meeste- ejercitando el músculo de la paciencia. geduldige man werd. Hubo un trato de Dios con él que cuando Dios le llamó God moest met hem te werk gaan dat toen hij hem riep de ser un creído, van iemand die een ego had, ahora no se atrevía nu niet eens durfde a aceptar el llamado y le pedía que mandara a otro. de roeping te accepteren en hij vroeg om iemand anders Cuando te tú le sturen. pides paciencia, Wanneer u geduld cuando vraagt tú le aan pides a God, Dios valentía, dapperheid, Dios te dará un espíritu de valentía zal hij je een geest geven van o Dios te dapperheid va a enviar a en ti moedigheid of- misiones temerarias donde tendrás que ejercitar el espíritu, el músculo of del valor. situaties geven om dit te kunnen ontwikkelen. Unos versículos después, Enkele versen miren la daarna, primera misión que Dios le manda a Gedeón. kijk naar de eerste missie dat God hem geeft. Ve y derriba los altares de Baal y de Acera. Ga en vernietig de altaren van de goden die ze hebben gemaakt. Era la primera misión Het was de eerste missie para voor hem, Gedeón. voor Gideon. Y Dios tenía que tratar En God moest te werk gaan su manera de pensar, met zijn manier van denken. porque el temor Want es de un angst concepto mental, is een mentale concept. es un problema de la mente. Het is een probleem van je gedachten. Cuando a mí me dijeron Toen mij werd verteld que cuál era la diferencia entre las personas cuando ven un perro, unos se acercan y otros le temen, y yo era de los que le temía. welke het verschil was tussen de mensen die angstig zijn voor honden en de anderen die niet angstig zijn Ustedes en conocen mis dichterbij historias komen. y mis traumas con los perros. Se lo debo a un perro que estaba en la calle cuando yo era pequeño que me correteaba siempre. U kent vast wel mijn trauma met honden. Toen ik klein was, achtervolgde mij een hond altijd. Pero ahora estoy haciendo terapias con Nu perros. ben ik therapie aan het nemen met honden als het ware. Visito la casa de mi santa suegra a jugar con la perra de mí. Ik bezoek het Estoy huis en van una mijn terapia schoonmoeder intensa. en Ustedes ga- se ríen, pero en es ga verdad. dan spelen met haar hondje. ¿Cuál es la diferencia entre algunas personas que ven un perro, En wat is nou het verschil tussen de mensen die een hond zien? algunos se acercan, Sommigen benaderen lo acarician de hond, y el perro aaien se hem deja en gaan y daarna no weg. reacciona negativamente ni le ladra?
En zij reageren. Pero otros Maar anderen lo ven, zien de hond, le temen zijn y el angstig. perro reacciona ladrándole. En de hond reageert dan hierop. Hasta que leyendo descubrí Tot ik aan het lezen was en ontdekte que los perros huelen las hormonas dat de honden de hormonen ruiken que nosotros emitimos ante el temor. die wij afstoten op het moment dat wij angstig zijn. Y entonces En dan los perros reaccionan de esa manera. reageren de honden dus Cuando zo. alguien se acerca sin temor y lo acaricia, ellos lo reciben. Wanneer iemand een Pero hond cuando benadert alguien en niet reacciona angstig is, con reageren temor, zij ellos goed. lo atacan. Maar wanneer zij angstig reageren, Entonces dan la valt pregunta de es, hond hen aan. Dus de ¿En dónde está la vraag is, diferencia? waar ligt het verschil dan? En la mente. Hier. Por eso yo estoy haciendo terapia, En daarom ben ik dus therapie aan het volgen. tratando de acercarme, dominando. Ik probeer dichterbij te komen. La primera misión de Dios a Gedeón De eerste missie van God voor Gideon fue una misión donde su vida estaba en peligro. was een missie waarin zijn eigen leven in gevaar was. Ve y destruye los altares. Ga en vernietig de altaren. Dice el texto, En de tekst zegt, temiendo Gedeón, terwijl hij angstig was, no lo hizo durante el día. hij deed het niet overdag. Porque algunos piensan Want sommigen denken que la valentía es la ausencia de temor. dat de dapperheid is geen angst No voelen. way, se equivocó. No way. No. Valentía es Dapperheid atreverse a hacer algo a pesar de tener miedo. is ondanks dat je angstig bent, toch te durven. Por eso Dios, En daarom la primera misión que le encomienda a Gedeón, was de eerste missie dat God hem es una geeft misión peligrosa. een gevaarlijke missie. Dice el texto, De tekst zegt, por cuanto Gedeón temía, omdat Gideon angstig él was, tenía miedo. omdat hij angstig was. Pero la valentía no es la ausencia de temor. Maar de dapperheid Valientes is son dus niet aquellos dat je je niet que a angstig pesar voelt, de tener miedo, maar ondanks dat a je pesar angstig de voelt, saber que están corriendo ondanks riesgos, dat je weet dat a je pesar de risico's que neemt, pueden perder la vida, en het leven que kan pueden verliezen, fracasar en el intento, dat ze kunnen falen que su terwijl ze het reputación proberen, puede quedar empañada, dat hun reputatie si atreven verloren a dar el paso, durven zij een stap te confiados zetten. en que Dios le va a respaldar. Vertrouwen ¿Alguien op está God. conmigo? Ze zal bijstaan. Valentía no es la ausencia de temor, Dapperheid is niet sino dat er geen todo lo contrario. maar het tegenovergestelde. Es sentir miedo, Het is angst es voelen. temblar, Het is pero beven. confiados en el Señor, Maar vertrouwd op de atreverse En a toch dar el paso de fe. Die stap Hay van alguien geloof aquí te que está zetten. conmigo. Amen. Vamos, denle fuerte el aplauso al Geef Señor. een hartelijk applaus aan de Heer als u het begrijpt. Valiente y esforzado. Moedig en dapper. Solo las personas que afrontan oposición descubrirán sus capacidades. Alleen de mensen die opposities tegengaan kunnen hun El que capaciteiten nunca ha ontdekken. ha enfrentado oposición jamás descubrirá de lo que puede hacer. Degenen die dit niet ervaren kunnen nooit ontdekken wat ze in staat ¿Está zijn te usted doen. pasando presiones? Maakt u oppressies mee? Está en el momento preciso, Dan bent u op en het el juiste lugar moment, preciso. op de juiste Está en el plek, lugar preciso op de juiste para plek, sacar fuerza, om kracht para te sacar halen, valentía, om moed para te descubrir halen, talentos y virtudes que ni usted sabe que om tiene. talenten en gaven te ontdekken die u Estamos niet en eens wist dat u tiempo de had. We presiones. zitten in tijden van Estamos en oppressies. tiempos difíciles. Moeilijke tijden. Entonces estamos viviendo nuestra mejor oportunidad Dan leven we para habilitarnos, onze para beste kans reinventarnos, om te para groeien, recrearnos om y abrir caminos donde no hay. een weg te maken. Estaré hablando a alguien en el día de hoy. Heb ik het tegen Te iemand? vas a quedar quieto, U zult stil vas a blijven. retroceder ante la resistencia, Zult u het ante el stilstaan? antagonismo, o te vas a atrever a caminar. Of gaat u wandelen? Vas a sacar fuerza de donde no Gaat u hay. de krachten halen waar u geen Vas a krachten hebt? creerle a Dios. Zult u in God geloven? Hello. Hallo? ¿Hay alguien en casa? Is er iemand thuis? Ve con esta tu fuerza. Ga met jouw krachten. Ahora, lo segundo que Gedeón descubrió, Het tweede wat Gideon ontdekte, les dije, ik zei als eerst, el líder resiliente va a descubrir sus capacidades en dos líneas. de veerkrachtige leider zal zijn capaciteiten ontdekken in Las twee lijnen. suyas Twee richtingen. Eigen krachten y las de su Dios. en de krachten van haar God. Porque solo el que ha enfrentado lo imposible Want alleen degene die het onmogelijk heeft meegemaakt, descubrirá de lo que Dios sí es posible hacer. zal ontdekken wat God in staat is te doen.
Solo cuando usted afronta algo cuando ya no hay esperanza, Alleen wanneer u iets tegengaat usted va a descubrir en lo u que geen Dios es capaz de hacer. hoop meer hebt, zult u ontdekken wat God wel El que kan doen. enfrenta retos que humanamente se pueden vencer, Degene die uitdagingen tegengaat, die in menselijke nunca krachten descubrirá lo que Dios puede hacer. kan overwinnen, kan nooit ontdekken wat God Hello. kan doen. El que nunca ha enfrentado lo imposible, Degene die het onmogelijke nooit jamás heeft descubrirá lo meegemaakt, que Dios puede hacer. zal nooit ontdekken wat God in staat Solo is te cuando doen. alguien tiene un diagnóstico de un médico que le dice, tu Alleen wanneer caso iemand een diagnose heeft met, no tiene solución. wij kunnen je niet helpen. Solo los que han ido con un diagnóstico a su casa a morirse, Alleen degene die thuis met een diagnose como zijn testificaba nuestra hermana Eddie, la pastora gegaan, Eddie, zoals onze pastora Eddie ons vertelde. solo aquellos que le han dicho no vas a vivir más de tanto tiempo, Alleen degene waar verteld is, je zult niet lang meer sabrá lo que leven. Dios puede hacer, Weten wat God in staat sabrá, is te doen. conocerá a Jehová Rafa, Kunnen God Rafa aquel ontdekken. que dijo yo soy tu sanador. Degene die zei, ik ben jouw genezer. Pero el que no se ha enfrentado a algo Maar imposible, degene die nooit iets onmogelijks heeft nunca podrá meegemaakt, ver la gloria del Dios, zal Gods glorie Jehová nooit El kunnen zien. Shaddai, God Shaddai, el Elohim, Elohim, el creador de los cielos y la de tierra, schepper van de hemel en el de que aarde. abrió el mar en dos Degene die de e zee in hizo que twee su heeft pueblo pasara en gesplitst seco, en maakte dat het el volk que kon alimentó a lopen. su pueblo por 40 años en un desierto, Die zijn volk te eten gaf dándole in de desayuno, comida y cena. ontbijt, lunch El que en nunca ha avondeten heeft estado en gegeven. miseria jamás podrá descubrir Jehová Jireh el proveedor. Of God Jireh die voorziet. Vea la vida de cada uno de los hombres de la Biblia. Kijk naar het leven van ieder in de Bijbel. Todos ellos nos testifican Ze zijn een levend que getuigenis. enfrentaron lo imposible Ze hebben het onmogelijke meegemaakt. y que el Dios de lo imposible lo En de hizo God posible. van het onmogelijke heeft het ¿Le puede mogelijk dar la gloria al gemaakt. Señor? Gloria aan Vamos, God. denle fuerte el aplauso. Geef een hartelijk applaus aan hem. Ve con esta tu fuerza. Ga met jouw krachten. Tú vas Jij zult a liberar al pueblo de Israel. het volk van Israël bevrijden. ¿No te envío yo? Ik stuur jou toch? Lo primero que vemos en esa declaración Het eerste wat wij hier zien es la palabra profética que Dios le dio a Gedeón. is het profetische woord wat God Gideon gaf. No se puede perder. Je kan niet A veces leyendo la historia dit verloren gaan. lo pasamos laten por gaan. alto. Want soms zien wij Pero het lo niet terwijl primero wij in de que Dios le Bijbel dice lezen. es: Het eerste wat hij zegt is: Tú vas a liberar al pueblo de Israel. jij zal het volk van Israël bevrijden. Punto. Punt. Ya Dios me lo dijo. God heeft het al gezegd. No sé cómo. Ik weet niet hoe. Estamos en pobreza. We zijn in armoede, ja. Estamos bajo el juicio de Dios. We zijn onder Gods berechtiging. Los ja. madianitas son De innumerables. Madianieten zijn ontelbaar, ja. Nosotros vamos empobreciendo y cada vez es peor. Elke keer is de situatie veel erger, ja. No tenemos ganado. We hebben geen vee. No tenemos ejército. We hebben geen leger. Lo único que tengo Het enige wat ik heb es una palabra de is Dios. een woord van God. Tú lo vas a lograr. U zult het Y yo he behalen. venido para En recordarte ik ben gekomen om cuál je ha te sido herinneren. la palabra que Dios te ha dado. Wat is het woord geweest ¿Qué dat fue God lo u que heeft Dios te gegeven? dijo? Wat heeft God En tot u medio de las gesproken? deficiencias Te midden in je y en moeilijkheden. medio de las metas, En de doelen die je la hebt, palabra meta het woord viene del doel griego escopos, komt uit het woord que quiere decir scopus. la marca sobre lo que se ponen los ojos. Dat wil zeggen dat de stempel Cuando waar je je tenemos ogen una op richt, palabra de Dios, wanneer wij een woord van es God una krijgen, marca que Dios pone is het een stempel para die que hij usted legt, ponga los ojos sobre ellos. zodat u uw ogen Si daarop Dios richt. dijo, Als God het tú heeft vas a gezegd, librar al pueblo de Israel de zult los u het madianitas. volk van Israël No bevrijden. importa que su ejército es innumerable. Maakt niet uit hoe ontelbaar het No leger importa is. que ellos se han enriquecido y nosotros estamos en desventaja. Hoe rijk zij zijn geworden. En Dios wij lo arm. dijo. God heeft Y het si gezegd. Dios lo En dijo, als God het heeft es gezegd, más que is het suficiente. meer dan genoeg. Yo te vengo a preguntar, Ik kom u dus ¿qué vragen. Dios te ha dicho? Wat heeft God ¿Cuál es la u marca que gesproken? Dios ha puesto para que tú pongas tus ojos? Welke is de stempel zodat u uw ogen kunt richten? La palabra profética. Het profetische woord. Y lo segundo es, En het tweede is, no te envío yo. ik stuur jou toch. En otras palabras, Met andere woorden, yo estaré contigo. ik zal met jou zijn. Yo voy a estar contigo, Ik Gedeón. zal met jou zijn, Gideon. Inmediatamente dice, y el Espíritu
Espíritu de Dios vino sobre En Gedeón. er staat, en de geest van God kwam over Gideon. Oh my God. Wauw. Entonces miren lo que Dios hace. Kijk wat God dus doet. De 32,000 hombres, que ya era un reto muy grande enfrentar a los madianitas. Van 32.000 man die al een uitdaging was om de Madianieten tegen Dios le te dice a gaan. Gedeón, son demasiados. Zegt God, jullie zijn met z'n Y velen. luego pueden decir En daarna zegt hij que no enfrentaron lo imposible. zodat ze kunnen zeggen dat ze het ¿Se ha dado onmogelijke cuenta hebben usted? meegemaakt. Dios escoge Ziet u het? God kiest los mayores retos de grootste uitdagingen para voor ons mostrar uit su gloria. om zijn glorie te laten zien. Abraham, Abraham, tu pueblo será esclavo por 400 años. jouw volk zal slaaf zijn gedurende 400 jaar. Van a vivir bajo la presión. Ze zullen leven onder oppressie. 400 años de esclavitud. 400 jaar lang. ¿Y por qué esperas tanto, Señor? Maar waarom zoveel, Heer? Pero los voy a visitar. Maar ik zal ze bezoeken. ¿Y sabes qué? En weet u, Yo voy a juzgar esa nación. ik zal ze Y tu berechten. pueblo va a salir En uw volk con mano poderosa, zal met krachtige con brazo overwinnende extendido. handen. Le voy a mostrar mi gloria. Ik zal mijn glorie laten zien, zegt de Heer. Dios escoge las peores batallas para sus mejores guerreros. Grootste strijden voor zijn beste krijgers. Son demasiados, Gedeón. Het is te veel, Gideon. Dile que todo el que tenga miedo se vuelva a su casa. Zeg dat ieder die angstig is naar huis moet gaan. De 32,000 quedaron 10,000. Van 32.000 bleven er 10.000 Valentía over. no es la ausencia del miedo. Dapperheid is geen angst voelen. Es atreverse a pesar del miedo. Maar durven ondanks dat je angstig bent. Quedan 10,000 y dice no son demasiado todavía, 10.000, Gedeón. nee, dat is ook te veel, Gideon. Vuelve a probarlo. Blijf het Y proberen. los dejó con 300. En ze bleven achter met 300. Lo lindo del caso, En het mooie van het verhaal is, sin ejército, zonder leger, pero también sin armas. maar ook zonder wapens. Gedeón, lo único que les vas a dar a esa gente Gideon, het enige wat je ze zal geven, es una trompeta, is een trompet un cántaro y una tea. en 2 andere dingen. Imagínense, Kan je je voorstellen? ni ejército Geen leger ni armas. en niet eens wapens. ¿Qué era lo que Dios quería enseñarle a Gedeón y enseñarnos a nosotros hoy? Wat wilde God hem hiermee leren en ons vandaag de dag? Que es lo mismo con ejército que sin ejército. Hetzelfde is als je met een leger komt of niet. Que lo pudo hacer con 32,000, Dat hij het met lo pudo hacer con 32.000 300, maar ook met pero por 300. favor no caiga en el error Maar val alsjeblieft de niet in de buscarle la fout. quinta pata al gato diciendo es que 300 significó, mi hermano. Om te zeggen, oh nee, het is een mooi getal. Nee, mijn broeder en zuster. Era lo mismo quedarse con 300. Het was hetzelfde met Porque 300. cuando usted lee la batalla se dará cuenta Want wanneer u de strijd que Dios gaat, fue el zult que u zien venció, dat God heeft haciendo que la overwonnen. espada de los enemigos se volvieran contra su propio Hij ejército. maakte het zwaard van de vijand. Lo que Dios quiso enseñarle a Gedeón Wat God Gideon y wil quiere leren. enseñarte a ti, En u wil leren. que no depende del que corre, Dat het niet afhangt van que no degene die depende del rent. que puede, Degene die kan. que depende del Señor que tiene misericordia, Want van de Heer af die genade que cuando tú enfrentas lo imposible, dat wanneer u het es la oportunidad de ver al Dios de lo imposible, met de keuze hacer lo imposible als de God van posible. het Yo no sé lo que te dijo el médico, mogelijk maakt. yo no sé si eres presa del temor. Ik weet niet of je angstig bent. A la gente que nos sigue, Maar de mensen die déjeme ons decirle volgen, laten we que Holanda a principio de semana Nederland in het begin van de tenía week un nivel de contagio de 500 personas had een heel hoog diarias niveau van contagiadas. besmetting. En el día de ayer Maar se gisteren registraron 10,200 personas 1200 contagiadas con el COVID. 1200 mensen. Yo no sé si tú entiendes 12.000 mensen. que no depende En ik weet niet of u begrijpt dat het niet uitmaakt. Het hangt niet af. que es una situación personal para Het is cada een uno. persoonlijke situatie Todo el que se voor ampara en la ieder. promesa que Dios me dio, Ieder
cuál fue la palabra que Dios me dio. Wat is de belofte? Porque he die visto a God muchos que pueden Want velen y se kunnen, quedaron en el camino. maar blijven. Pero he visto otros Maar anderen que heb ik parecían que no podían, dat het leek alsof que no ze tenían kunnen, esperanza, alsof ze geen hoop pero que le hadden. creyeron al Dios de lo Maar imposible. in de God van het onmogelijke Solo los que geloven. enfrentan lo imposible Alleen degenen die het descubrirán al onmogelijke Dios de lo tegengaan, imposible. zullen de God van het onmogelijke Dios es kennen. fiel, God is trouw. Él puede. Hij kan. Esta alabanza me ministra. Hij kan. Dígaselo.